Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyag ita, ket naggapo. Iti pagayam tayo ang nagpailinged itinagan as Cesar, adinan inlanan, ti address na. Kastoy man, ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sakbay ti amin, kablawan kayo pa'y nga awan labas, di ta istasyon ti radyo. Nakapagsuratak, takahit kumat nga ibinglay, ti pakasaritaan ti biyag ko. Nagbasulak, iti kaayan ayat ko. Nakisinak kenkwana, gapu iti ex-girlfriend ko. Aklunek, siyak ti ayan ti parikot. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayon patulod ni Pagama Cesar. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nagmayatakit kita ti panagduli ng tiinit, Julia. Agin inagawan ti lawag kan sipnget. Cesar, kanayon adito ti papananta tunggal agkita ta. Gusto ti kunam anagmayat akitaan ti panagdulin ti init. Numadanan ti agsapa, aglawag, kat masilawan manan ti ngayad ti lubong. Sapel ako nga. Taag na nayon ang naragsak, kaya natibkar tayan ayat ta, Julia. Kasmatlayan ti init, nga agnanayon niyag lawag. Ha? Ikarik asaan to amapukaw, kaya nagbalo ti panagayat ko kan ka. Si kalaeng ti babae nga ayat kitag na nayon. Kasta akmat kan ka, Cesar. Ayatan ka mat iti agnanayon. Ti kadilatan boyfriend mo, ti kanayon mong as-asikasuan, Julia? Nanang, Saan ka pa yun ang matatao dito'y balaya? Tunggal sukunin na ka ni Cesar dito'y balaya. Rabiin tumatan nga agawid ka. ay ayatak ni Cesar, nanang. Agtalag kayo kumakan ko, ana. Pulos adinak to pasakitan. Anak, tingi-tingam anaimbag day ta marikliknam ka ni Cesar. Dakkel ti pagbaliwan ti tunggal ka nito. Anya ti kayat yo asahon. Tunggal ka nito, ada pagbaliwan na, Julia. Ang mga no adanto pa'y makita ni Cesar asabali a babae kat panawan na kanto matan. Nanang, Nasakit ti mapaay kan ayat. May saday ta arason. No apay, nga addadag iti agayat ama pukawan iti limbong ti panunod da, kat makaaramid dan iti madi. ha? Iso ating iti ngaman anainbag ti riknam, Julia. Cesar, sigurado ka na ani Julia ti kalaysam? Wanay may, masiguradog day ta. Taawanan ti dwa-dwa, nga isulaing tay ayatag ababay. Awanan ti sabali pa'y. Nagmayatan? Nagkariag kan kwa na, nga isulaing tay ayatag kitag na nayon, pare. Ket kablaawan kay ti dayta kapanunutam gayem. Makitak met ti kinapatig ni Julia ken ka. Agasam, ta isulaan yan ti sangkadakamat mo kanyak. Pudno dagiti bagbagag ken ka. Uraan niya panubog ti dumteng, nilaeng Juliet ayatag. Angam gayem. Malagip ko man ni Lily. Ti sigo da kayan ayat mo. Apay ni Lily, gayam. Nakitak namin idi na minsan. Nagsabat kami ijay sentro. Anya? Saan ka diyan nag-abroad ni Lily? Kat awan ti formal break-up yo. Wen, pimbanaw latan ni Lily. Asan ang nagpakada kanyak? Nagpintas kan nagpudaw ita ni Lily gayem. Dakkel ti nagbaliwan ti langana. Danda ni Jack nga rod mailasin, gaputan nakapimpintasan. Gayam. Pudno ka di ang nakita ni Lily. Wen Cesar, nakita ka di sentro. Sana nagparparbulaang. Mamunak maten.
Apa yan? Kalata nagulima ka. Nadakamat ko lang ni Lili, kalata nagbaliw tiriknam. Ha? Maawatan ka gayem. Amo, kailiw mo pa'y laang ni Lili. Apay day ta cellphone mo apet-pet-petam, Cesar. Kaslad da kayat mo nga awagan Tatang, simbang putan dito'y ili tayo ni Lili. Anya? Saan nga tapay ang nagbalo ti cellphone number na? At dapay lang dito'y phone book ko. May sa taon ang nag-abroad ni Lilay. Nalapit na nagbaliw matan iti numero na Tang, mapanak aglod. Padasik akontakan ti cellphone number na. Gayem, nagpaspasara ka klaeng. Pinadas ko apagringin ti cellphone number na. Ngam, napahayak laeng. Mabit man lang gayem. Itian niya pa'y lang agapo. Apay nga awagam ni Lili. Kat adan ni Julia akayan ayat mo. Amumat nga inayat ko ni Lili, gayam. Kayat ko lang nga kumustaan. Nabayag mo't ajak nakita. Anya? Kinapudno na. Masaksakita nagpailahan kapit tinaramid kanyak ni Lili. Cesar, aklo naman kanyak. Adda ka di pa'y lang panagayat mo kini Lili? Jak ilibak gayam. Hoon, ay-ayatik pailahan ni Lili. Todas. Daytan di ibagbagakan ka gayam. Adda pagbaliwan ti amin. Ay kasano nga rodan ni Julia? Jak mo, mariribo ka nak gayam. Sa may sa, awan mo't siguro dagas na no kumusta lang ni Lili. Cesar, Gayam, kayat ko ang makita kan makasarita ni Lili. Dito'y abanda timbaga kanyak ni Jaime ang nakakita na kini Lili. Agpaspasara ka klay. Parang makita dito. Ha? Ti babae nga day ti abay ti kotse. Nakaparada iti parking lot. Ha? Ni Lili. Iso nga pa iso. Nagbaliwan ti langana. Nagpintas. Dejay. Nagturungan iti restaurant. Surotek. Lili? Cesar? Anya di aramidam dito eh? Nakita ka simrek dito restaurant. Iso asinurot ka. Kaya't ka lang niya kumustahin. Anya? Lili, kumusta ka? Nabay ka di ka nakita. Saan adi dito pagsaritaan ta? No kayat mo, urayan nag-ijerwar ti restaurant. Adaw pa iti trabaho, kadya kayat ti masinga. Ha? Dito iti pagtrabaho, Lili? Saan? Kukwak da ito'y a restaurant. Anya? Ala, urayan nak iti parking lot. Mas daawak, Julia. Apay nanang. Talon nga aldaw asaan ang nagparparangkan ka ni Cesar. Uwan nga rod. Di namot sungsungbatan dagiti text ko kan kuana. Anya nga tan tinapasama ka ni Cesar. Binigat ngamin nga umay nakasukunan dito'y balay. Iso anak ko nakamas daawak, anak kaw. Anya nga tan tinapasamak. Uray tigayam na ani Jaime. Di namot sungbatan ti text ko. Takumusta ako man ni Cesar. Ala, orayim latan ti sungbat ni Cesar. Amangan numakumi kumlaeng dayjay. Cesar, apay nga ita ka lang agpakita kanyak. Apay adi ka makasungbat. Kanayon nga awagan kan teksan ka. Ngam pulos sa di mo sungbatan. Pakawanan nak, Julia. Anya ti kayat mo asawan. Mariribo ka nak.
Isong ay kan nagpaitigon daw ay kung agpanunot. Anya, Nasa isayaat no, saan ta pa'y lahing agkita. anya. Pasensya ka no italahay nga nagpakita akin ka. At amin na dagsa na makagapo. Cesar, dinak ka din ay ayatan. Julia, Sungbatan nak, Cesar. Pudno gayam ti atap ko. Isumat lagayam alimamiisan kanyak ni Cesar. Masansanan ti panagsarak na Cesar kan Lili. Dahil tatipod no, Julia. Saan anapudno kanyak ni Cesar? Ado dagiti palimod na adyak amo. Sigo da kayan ayat ni Cesar ni Lili. Amok ti pakasaritaan ti ayan ayat da. Gaputan na singit kami agpagayam kini Cesar. Nasakit daytoy nga inaramid ni Cesar. Tsak namnamaan daytoy ama pasamak. Julia, nabaga akong ti amin kan ka. Agyaman na kiti dayta, Jaime. Ita, nalawagan ti amin. Saan na kun nga ay ayaten ni Cesar? Bakit? Agpupupok matlatan ni Julia iti seled na. Apay ngay. Baybay ang pailaang lakay. Adda parikot da ka ni Cesar. Apay day ja Cesar. Anya tinaramid na iti anak ta. Nagsina dan adwa. Saan analawag ti amin no nagsinublian da Cesar kan ti sigod akaayan ayat na. Kuna kun kay. Sana mapagtalkan day ja Cesar. Pinasakitan na lang ti anak ta. Ay, lakay. Kasaritak man ni Julia. Sana rumbeng ay ayon na launay ti bagina. Gapu iti day ja Cesar. No kasta, at dapay namnamam kini Lili? Diyak ka mo. Nalamiis pa'y lakanyak ni Lili nga ginggayta. Angam gayam. Nadadaalan ti relasyon nyo kini Julia. Nagbali na komplikado ti amin. Diyak ka mo no apay akas titirik na kita gayam. Masyanak mo't kini Julia. Gayam. Sapel ako ma, tas saan ka amasayir iti ibagakan ka? Anya day tang ipagang gayam. Saan nga balbalay ni Ayat? Kaslang amin naglakalang ti panangisinam kini Julia. Kinapudno na. Nakasaritak ni Julia. Gayam. Malidli dayan. Saan narumbang ti kasingin naramid mo? Nagkarika nga isulang ti babae nga ayatem. Gayam, mariribo ka naglang. Ita, saan ka pailang nga makasigurado? No ay ayaten na kamatlaang ni Lili. Agpanunot ka kung maanaimbag, gayam. Sikapay lang tay ayatek, Lili. Kabayatan ti kaawan ko di ti pagilian. Ado ti maamamwak may papankan ka, Cesar. Adan ka ayan-ayat mo, saan ka di? Uwen, aklonak. Ngam nagsina kamin. Agbang panunot ka di? Nariribok ti panunot mo. Anya ti kahit mga sawan. Panunutom kumamot nga da sa bali ang masakitan. Saan akong nagpakadakan ka, idi? Gapumatlakan ka. Anya? Idi? Nagado akarim kanyak. Naglaing ka nga agsao. Ngam no nakakita kan iti sa bali a babae a kursunadam. Agbaliw ka adagos. Cesar, saan ka anapudno nga gayat? Anya? Kas iti inaramid mo ita iti girlfriend mo. Nakisina ka adagos, gapo kanyak. Masiguradom ka di ang makisinublianak pailakan ka? Lili, insinak ni Julia. Gaputadyak kayat amakitam nga addan sa balingay ayatek. Talaga anak kirupay laang ti kapanunutam, Cesar.
May salaang ti kayat asawan dayta. Saan ka anapudno nga agayat? Anya? Jakmat masungbatan ti ayat mo. Aging ga asaan ka ngagbalbali. Gayam. Ibagam man kanya. No niya ti pagkurkurangag. Ado, Cesar. Anya? Si kamot lang ti ente parikot. Rumbang kumaamay sa lahing ti ayatem. Ken agbalin ka kuma, anapudno iti ayatem. Gayam. Nakirungag pa iso ti kapanunutan. Insinam ni Julia. Gaputanam namam ngagsinublihan kayo kinilili. Ang anya nga ita, saan nakamot gayam nga ayatan ni Lili? Napaayak ni Lili, Gayam. Iso akasaritak ni Julia. Kat agpakawanak ko na. Panagkunak, Cesar. Di mo naramidan dayta. Tay ko na karuden. Saan nga ayam ni Ayat? Masigurado akagura na ka ni Julia. Padasik akasarita ni Julia. Barang mapakawanak, Gayam. Ay, Cesar. Amok ngay ayatan nakpailang dadya babae. Gayam. Nagpuskol matan tirupam anak pakita payla kanyak, Cesar. Pakawanan nak. Noon yaman tinagbasulak. Nalawagan ti amin kanyak. Naaklon ko matan ti panangisinam kanyak. Anya? Naglakalagayam amapukaw kan ka ti patag ti may sa babae. Pinanawan nak nga awan tinabatag arason. Nagkamaliak. Diyak mo tinararamid ko. Maag ka. Sana pudno nga ay ayatan nak. Amangan no makakita ka manen iti sa bali a babae. Kat ibati nakmanen akas laawan anyaman na. Julia. Apay, tiko na. Sa anak anasakitan iti inaramid mo? Ulitak nga ibagakan ka, Cesar. Napukawan ti panagayat kukan ka. Ikan nakpay ti may sagundaway. Husto ni. Diyak kayaten adenggan dagiti ibagam. Nagkarika asyak lang ti ayatem iti agnanayon. Angam di mo na aramid. Iso sorry. Ngam saan kan nga ay ayatan. Nagkamaliak iti desisyon ko, Mr. Lonely. Aklonag amay saak amaag. Namimpinsan ang nagsina kami kini Julia. Ket iti saan ang nagbayag, nakiasawan iti sabali. Aging ita ket baruak pailaan. Saan gaya marumbang nga pagayayaman ni Ayat? Panunutan pa na imbag, sakbay, amang ngaten. Alakastan, katagyaman ak iti panangyurnosyo. Dito'y sulat ko. Ito'y pagayam mo, Cesar. Agyaman kami met, pagayama Cesar. Husto tinakunam. Agpanunot ka pa na imbag, sakbay, nga agdesisyon ka. Baliwa mo ti kasta nga ramid mo. No agayat ka, agbalin ka anapudno, iti ay ayatem. Taamangan, no si kantumatlaang ti matadael, iti udi na. Bueno papagayamin kay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayon patulod, ni pagayam a Cesar, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulihiser, ken iti met direksyon Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.